Vale. Hoy voy a enseñar cómo llegar a la fogata el 6 a pocos días y 99 noches, ¿vale? Así que... Con solo una persona, no hace falta que sean muchas. Es fácil. Vale, vamos. Survive 99 nights. Ok. Sobrevivir 99 noches. Primero vamos a empezar talando muchísimos árboles. O sea, hay que talar todos los árboles. Todos. Vale, todos. No todos los del mapa, sino todos los del primer fuego. Y no hay que meter ninguno, ¿vale? Esto lo debes de hacer durante el día 1, si no, no te recomiendo mucho. Vale. También tendríamos dos más. Pero como se me metieron ahí, pues... Vale. Ahora... Espera, voy a comerme una zanahoria. Dale pata. Manifeste. Literal. Ay, un golfito. Bueno, después la ayudo, me da pereza. A ver, vamos por aquí y le vamos a poner esto aquí. La pata para mí, la pata para mí, la pata para mí. Vale. Ahora vamos a meter los que nos quedan. Así. A ver, la pata la voy a dejar a un lado. Así. Vale, ahora vamos a ir a recolectar muchísimos carbones y combustibles. No importa que se haga de noche, no importa eso. Aunque os persiga el ciervo, total, vosotros vais a ir más rápido. Dos carbones son como una gasolina. Y necesitamos 10 gasolinas, así que vamos a tener más que buscar. Si es nada más con carbones, a ver, ya tenemos una gasolina, entonces si no es nada más con carbones,